Kalpasan na nag-viral tiin tayo pa nang i-feature ken panang kumusta ken ni Lucky Joy Miguel at taga-barangay Binakagban na Ilocos Norte. Ket nakaad-ado dagiti nag-react, nag-share ken nakabuya tinagbali na content tayo itay kalabes nga aldaw. Sigod nga adda dagiti supporters ken followers ti JCQ Online TV channel tinang kontak kanyak tapno di kastaket amwenda ti pakasarakan ken ni Lucky Joy. Ada gitoy ket mapanda mangipan wenno mangipaay ti tulong ken adda damet dagiti nangiyawat ken nangipatulod ti naigatang ken naited ana ipaay kanyana as sigud met anapan tayo indanon mga ka-JCQ. Karita gundaway gagayem karabsat ket adda tayo kami mismo manen dito ipagtaengan da Lucky Joy Miguel iti barangay 9 Binakagaban na Ilocos Norte. Iti karita gundaway napalosmet iti napanagyaman kadagiti so amin nga kakabsat nga nakabuya. Iti karita imuna nga video tay kanyana impakita tayo iti kasasaad na ken pinangkumusta tayo iti kasasaad ni ading Lucky Joy mga kaibigan. So kadagiti so amin nga naipaay tatta dagiti intay inyawat nga dagiti duang skateboards ken of course dagitoy groceries gagayem karabsat ket agyamyaman ti JCQ Online TV channel iti panangay-ayat yo ket sapay kuma tadado pay dagiti intay maikan maipaayan iti naduma-duma at tulong kang runaan na dagiti kaprobinsyaan tayo iti Ilocos Norte. Dagiti so amin nga sharers iti detoy imunan nga impadalon tay nga video ni ading Lucky Joy gagayem karabsat agyamyaman tinumutibiyang yan of course, dagiti sa amin nga ng buya, gapuanan na, tayo iti karita gundaway ket nasurukan na 40,000 views iti nakabuyan, iti dito imuna nga video nga intayo in padanon itay kalabas gagayen ken absat. Napalaos ti ragsak ken panagyaman ni Lucky Joy, dagiti naawat na aregalo, kang runaan na, tinaipaay kanya na nga skateboards. Ada gitoy ket iso iti agbalbalin asaka na no kasta nga agubra karagiti inaldaw-aldaw at trabaho iti uneg ti pagtaenganda. Agyaman naklaunay-unay kanyayo apo tinang tulong kanya itatang gundaway kanya ta maipaay ti dagiti nga tulong kanya itatang gundaway adakla yaman ko kanyayo apo nga po just ni mang terapi kanyayo kin mang binundasyon kanyayo na apo. Kang ronaan na pagyaman kaya ti istasyon ni Manong Joey nga JCQ ta adot matulungan na nga kaskanyak nga da rangkap na. Thank you kuya. Nagyaman met ti ina ni Lucky Joy karagiti mangay ayat kadakwada. Kaditi amin nga kakabsat nga ayat nga ng tulong kin Lucky Joy. Agyaman kami kakabsat ta tinulungan nyo ta dagiti kay naayat nga nang buya ka, nakabuya ka diti panagviral na ket agyaman kami unay apo ta diti adung ayat kin kaasyo kada kanya na ket sapay kumatat niya po Diyos ti mang tulong kada kayo tapno dado pay ti blessing may tulong nyo kin ni Lucky Joy agyaman kami unay apo agyaman kami kakabsat no maikari nga umayo sa dalaw ni Lucky ket open ti pananong mga pagtaengan mi nga umayo bisitaan ket agyaman kami kakabsat no umay kayo tumo sumarungkar. Thank you very much apo. Ay wano dagiti pay mangipaay to iti tulong iti regalo ken ni Lucky Joy iti biyang na umuna nga agyaman kami kagayem kerabsat ket sapi kuma tad adupay iti blessings as sumangbay kada kayo. Kaya iso amin nga viewers, followers ken agi-share iti videos iti JCQ Online TV channel. Maraming salamat po.